Azul a gma-tneɣ Racid Ulebsir. Ihi, s lferḥ d ameqqran tikkelt-agi daɣen i k-id-nemlal, i wakken ass-agi ad d-nawi ameslay ɣef yennayer. Atan ihi di tazwara, wid i d-yettwalin tadwilt-agi, ad wen-iniɣ aseggas ameggaz, yennayer amerbuḥ, nessaram d yennayer ad d-awin talwit akked lehna. Mass Racid Ulebsir, uqbel ad nuɣal s adlis-nni i turiḍ ɣef yennayer, nebɣa kan ad k-id-nesteqsi i wakken ad ɣ-d-tesfehmeḍ d acu d lmeɛna n yennayer di tmeslayt, d acu d lmeɛna n yennayer di yidles, yakk d tmetti, yakk d tdamsa. Axaṭer ass-agi ilaq ad nexdem yiwet n lxedma tapidagujit, imi lakul ur d-yemmeslay ara ɣef yennayer di tmurt-nneɣ. Ihi, d lwaǧeb ɣef ttawilat isallen d imusnawen, am keččini d amusnaw di tdamsa yakk d yidles, i wakken ad nessefhem abeɛda i yilmeẓyen d acu d yennayer s umata. Azul merra fell-awen. D tidet, ad nebdu ad d-nini belli yennayer, i tikkelt tamezwarut deg umezruy n tmurt n Lezzayer, deg 62 ar ass-a i tella tmurt n Lezzayer, i tikkelt tamezwarut, le wis 12 n yennayer, donc wis 12 n janvier 2018, i nesfugel yennayer s wudem unṣib. C'est la première fois dans l'histoire de l'Algérie qu'une fête amazigh devient officielle. Tagi d tamezwarut. Nesɛa kter n 60 tfaskiwin i tesfugul ddula n Lezzayer, ama d tigraɣlanin, ama d tid i icudden ar umezruy n ṭṭrad mgal Fransa, ama d ayen icudden ar ddiyana tineslemt. Meɛna ayen icudden ar tmaziɣt, ulac. Ulac ula d ulac. Nesɛa kter n 40 tfaskiwin deg useggas n tfellaḥt, deg uytay n tfellaḥt n Imaziɣen, ḥala tagi n yennayer i d-nesseɣres s idammen d ddreɛ d umennuɣ d yergazen yemmuten, d wid iruḥen ar lḥebs, d wid ikundanin ar taggara. I d-nesseɣres yennayer-agi, tikkelt tamenzut deg umezruy-nneɣ, le 12 décembre, le 12 janvier, pardon, le 12 janvier 2018, nexdem la première fois asfugel n yennayer. Ilindi en 2019, aseggas-agi-na tis tlata tikkal. Ihi, yennayer-agi, iwacu i yesɛa azal ameqqran? Ad nebdu ma ihwa-yak cwiṭ umezruy, ad d-nini belli ifellaḥen imaziɣen, ikerrazen imaziɣen, les paysans imaziɣen, zik-nni ur sɛin ara tilisa, ulac les États-nations, ulac la Tunisie, la Libye, l'Algérie, le Maroc, l'Égypte. D Tafriqt Ugafa akk, akken ma tella. Maṣer d nettat i d talemmast n ddunit deg lweqt-nni n Imaziɣen, asmi wwḍen Imaziɣen, nutni d Iferɛunen, d atmaten, d tizyiwin deg tɣerma. Yiwet n tɣerma. Ssawḍen Imaziɣen, ṭṭfen tigeldiwin daxel n tmurt n Maṣer. Uɣalen d Iferɛunen. Yiwen deg-sen d Cacnaq, jeddi-s, netta d mmi-s n mmi-s n yiwen i iruḥen s Tefriqt Ugafa, iqqim dinna d afellaḥ, iqqim dinna deg Maṣer, yessefrurex arraw-is, kecmen deg lǧic n Maṣer, ssuulin weḥda weḥda, yiwen d Cacnaq-agi, almi d asmi yewweḍ, yeṭṭef, d netta i yeṭṭfen akkit l'armée n lweqt-nni. Umbeɛd yejwej d yiwet yelli-s n uferɛun, i wakken ad yesɛu ma ihwa-k l'autorisation, ttesriḥ i wakken ad izmer ad yuɣal d aferɛun. C'était les conditions n lweqt-nni historique. Cacnaq-agi yella deg umezruy, mačči d ayen i yezmer ad yenker yiwen, ala xaṭer amezruy n l'Égypte d ayen yekteb, il y a même une science qui s'appelle l'égyptologie. Donc, yezmer yiwen ass-agi, aṭas i iheddren d acu-t Cacnaq-agi, am akken ulac-it. Tudder-it-id la Bible textuellement, heddren-d Sheshonq Premier, yettwalemmeḥ-d, udren-t-id, mais de façon différée, deg Lqur'an, deg inselmen. Akk widak imusnawen yeqqaren ɣef tɣerma n l'Égypte, ttadren-d Cacnaq-agi, d acu i yexdem d lmuɛǧiza tameqqrant, d acu i yexdem lḥaǧa tameqqrant, yesdukel Maṣer ufella d Maṣer n wadda, i yellan ttnaɣen yal seggas, yettili ṭṭrad gar-asen. Yesdukel-iten s tsertit lɛali, yernu iger-d s lfikr-is deg lweqt-nni, iger aḍar ar la Palestine-agi n tura, yewwi-d agerruj n Sidna Sliman, trésor de Salomon, deg lweqt-nni, d wagi i d amezruy, 950 sna qbel talalit n Sidna Ɛisa. Ihi, yennayer-agi-nneɣ, deg lweqt-nni i d-snulfan ifellaḥen n Maṣer, snulfan-d awitay n wasif, le calendrier fluvial. S-is akk i yebda leḥsab n tsemhay, les saisons. Ma yeččur wasif n Nnil, yettfaḍ-d d ccetwa, nti ala ḥal ad yekkaw, étiage à zéro, d anebdu. Mbeɛd ferqen acḥal n tikwal i iɣelli yiṭij deg useggas, ufan acḥal, 365 tikwal, ferqen-tent ɛla rebɛa, xedmen-d lechur, agguren, xedmen ussan, xedmen, mi wagi iḍul, yeɛni, c'est toute une histoire, iḍul, c'est des années, des années bac i ssawḍen xedmen. Umbeɛd, rapidement, deg lweqt-nni sɛan agguren, sɛan les mois. Amezwaru n witay ibeddu s yiwen. Yiwen wayyur, sin, aggur wis sin, aggur wis tlata, aggur wis rebɛa. Nekni yeqqim-aɣ-id yennar, yennar, yiwen, amezwaru. Yennayer, yuɣal dagi ɣur-neɣ, dagi deg Tefriqt Ugafa, aṭas n yismawen i s-nessawal i ccher amezwaru. Asmi i d-izzi lkalandriyi, d ayen i twalaḍ, d ayen i ssnen akk les historiens, les Romains ont pris le calendrier égyptien. Yuɣal Jules César yerra-t d ayla-s, qqaren-as le calendrier julien. Asmi d-usan les Romains ar l'Afrique du Nord, wwin-d lkalandriyi-agi i iruḥen s laṣel, iruḥ deg Tefriqt Ugafa. Xaṭer yiwet tɣerma nekni d Maṣer. Ixdem-d le tour, il a fait le tour. Yuɣal d imawlan-is. Yuɣal d imawlan-is s yisem latin, Januarius. I semman i yennayer-agi, Febrarius, kan akken s latinit-nsen. D acu i yeḍran? Tagi d tamsalt d taleqqaqt, yeɛni c'est très précis, ilaq ad tt-id-nessefhem mliḥ. Ula ad neddem akka snat tlata dqayeq. Imi d-usan les Romains ḥekmen dagi, xedmen lkalandriyi julien. Seddawen s-yes l'administration-nsen. Mi ifellaḥen, mi ara nsemmi Izzayriyen ass-agi, tura, les Algériens, deg lweqt-nni mačči les Algériens, d Ifriqiyen kan ugafa, les Africains du Nord, qqimen s uwitay n tfellaḥt. Ils étaient avec leur calendrier agraire. Et le calendrier agraire-agi n'a jamais pu se fondre daxel le calendrier julien. Toujours, il y avait des oppositions. Ur yekcim ara ɣer daxel, ur t-yessebleɛ ara, ur t-yečči ara calendrier julien. La dernière mouture du calendrier agraire teqqim-d deg l'Andalousie. Isem-is le calendrier de Cordoue. Yekteb s latinit, yekteb daɣen s taɛrabt, xedmen-t s taɛrabt. Asmi d-uɣalen les Andalous ar l'Afrique du Nord, squqren-ten-id les chrétiens espagnols, rran-d daɣen lkalandriyi-agi, wwin-t-id yid-sen daɣen. Mais yella dagi, iruḥ ad ines, ɛawed yeḥya-d, donc à la fin du 15e, 1490, terreḍ-d akka d asawen, waḥed 20 sna d les Andalous regglen-d, ttawin-d tamusni did-sen, ttawin-d ayen i ssnen dinna, imar-nni yewwḍen, c'était l'apogée, ma ihwa-k l'Andalousie, nettat akk i d aqacuc n tɣerma. Aqacuc n tɣerma, ok. Asmi d-rewlen, wwin-d yid-sen timusniwin-agi. Ɛawden fkan-as, cceččent lkalandri, ɛawden rran-t-id, fkan-as des notions tijdidin, la météo, l'agronomie, tafellaḥt n ttjur, akkit i yellan tura deg lkalandri, akken i tt-id-nufa. Ulamma yeǧǧa-tt cwiṭ n lweqt tura, meɛna, historiquement, c'est un document, c'est quelque chose de très important. I yennayer-agi, selon moi, akken i d-nniɣ nekkini, je suis responsable de ce que je dis, iruḥ deg l'Afrique du Nord, ar l'Égypte, idewwer-d s l'Italie, s Rome, yuɣal-d ar l'Afrique du Nord. Dɣa, a Mass Ulebsi, ɣef temsalt-agi, axaṭer ma nwali amezruy nnig 5000 iseggasen, amezruy n tɣerma imaziɣen, ɣef leḥsab-inek, nezmer ad d-nini dakken yennayer ilul-d uqbel Cacnaq, axaṭer asmi yella yennayer, werɛad d-ilul Cacnaq. Akka. Axaṭer d yiwet n temsalt i ilaq ad d-nessefhem. Yennayer ilul-d uqbel Cacnaq. Syin akkin, amek i d-yella ucuddu-ines ar Cacnaq? Akka. Cacnaq ur d-issebdeɛ ara yennayer. Akka. Mačči d Cacnaq i ixedmen akalandri-nneɣ. Neqqar-d belli deg lweqt n Cacnaq, tagelda tis 22, ifellaḥen n Maṣer i yellan cerken nutni d ifellaḥen n Tefriqt Ugafa, c'était les mêmes, ttruḥun ttuɣalen. Tuɣalen-d akka. Tfehmeḍ? D widak i sɛan un calendrier. Mačči d Cacnaq i d-ixedmen le calendrier. Cacnaq, c'était un homme politique. D aferɛun, mais c'est pas un scientifique ad ixdem akalendri. Mais deg lɛehd, ddaw leḥkem n Cacnaq, yella uwitay-agi. Umbeɛd yedda umezruy, asmi d-kecmen les Romains en friction nutni d l'Égypte, wwin timusniwin, imar l'Égypte nettat i d talemmast n ddunit. Yemma-s n ddunit d nutni deg lweqt-nni. Donc, l'Europe du Sud a profité de la civilisation égyptienne. Et la civilisation égyptienne, elle était diversifiée. Llan daxel-is Imaziɣen. Dagi d ayen, wagi d ayen ithebten, d ayen yellan, mačči d ayen i d-yellan deg umezruy, s tidet. C'est validé par les historiens. Mačči d ayen i yezmer ass-agi yiwen ad t-ikkes. D acu tura tamsalt-agi? Le calendrier julien. Asmi deg l'Italie, l'Église i iḥekmen, le pape Grégoire XIII, 1582, ijmeɛ-d le pontificat, si tu veux, les savants de l'époque-nni ines, imusnawen akkit i yesɛa confiance. Yenna-yas, ad yi-d-sfehmem acimi yella heddren ifellaḥen-nneɣ belli yella le décalage gar leḥsab d twennaḍt. Il y a un décalage entre le compte, entre le calendrier et la nature. Matalan, llan kra ijeǧǧigen ǧuǧugen, mačči d lweqt-nni i ilaq ad ǧuǧgen. Alors, nnejmaɛen, ufan belli le calendrier julien yesɛa lɛib. Yesɛa lɛib. Asmi i ɣazen mliḥ, ils ont comparé les astronomes n lweqt-nni, déjà ssawḍen, yeɛni, ad ẓer, déjà 1582, l'astronomie tessaweḍ anida ad tqaren le temps de giration de la Terre autour du Soleil avec le calendrier julien, ufan-d 11 secondes par année de retard. Yesɛa le calendrier julien. Ma ad nejmeɛ deg tlalit n Sidna Ɛisa alma d 1582, ufan 10 yan n retard. D acu i yexdem Grégoire XIII? Iɛedda deg wass n lexmis, le jeudi 4 octobre 1582, yekkes 10 yan, au lieu d'itbeɛ le 5 octobre, itbeɛ-d le 15 octobre. Ce qui fait que le mois d'octobre 1582, yesɛa kan 20 yum. 20 yum. Il y a eu 10 jours qui ont été retirés du calendrier. Et alors, aseqsi akk i ineǧǧɛen. I nekni, d acu, anda i nella imar-nni? Akka. Tafriqt Ugafa, imi yexdem Grégoire XIII la rectification du calendrier julien. Fransa, l'Espagne, l'Italie, l'Europe, de façon générale, ils ont rectifié le calendrier-nsen. I nekni, acimi ulac la rectification? Ala xaṭer imar-nni, d les Turcs i iḥekmen dagi ɣur-neɣ. 1582, on était sous le règne des Ottomans. Et les Ottomans sexdamen le calendrier lunaire. Muḥerrem, Rabiɛ Lawel, Dhu Lḥiǧǧa, c'est-à-dire nutni ur sen-tewqeɛ ara deg le calendrier julien-agi neɣ le calendrier grégorien. Ma sɛan kan une relation avec l'extérieur, xeddmen l'équivalence, lmuwafiq ila, sinon xeddmen le calendrier lunaire. Ifellaḥen n l'Afrique du Nord sexdamen awitay-nsen i d-ǧǧan lejdud imezwura 3000 n sna ar deffir. Ihi, ḥedd ur d as-tewqeɛ deg la rectification-agi n Grégoire XIII. Alami d asmi d-kecmen Ifransisen avec la colonisation française 1830. Ruḥen les Turcs, les Français, l'armée française qui a occupé l'Algérie a impliqué, plutôt a appliqué, tṭebbeq deg tilawt, akka deg la réalité, le calendrier grégorien. Asmi i d-newwi listiqlal nekni, nejmeɛ-d le calendrier, nufa-d nesseḥsab s le calendrier grégorien-agi universel deg wass-agi. I le 12 janvier-agi, asmi d-kkren werbaɛ i yellan deg ugraw Imaziɣen n Paris, l'Académie berbère de Paris. Kkren-d un groupe très important, ils étaient plus d'une trentaine, mais udmawen musnawen akkit, Reḥmani Ɛebdelqader, Besɛud Muḥend Aɛrab, Ṭawes Ɛemruc, Neggadi Ɛmar, wigad-agi nnan-d belli taɣerma-agi n Imaziɣen ilaq ad tesɛu leḥsab-is deg melmi i yebda. Melmi i yebda? Amek les chrétiens bdan deg tlalit n Sidna Ɛisa, inselmen bdan deg lhijra n Nnabi Muḥemmed, i nekni melmi nebda? Melmi i yebda? Ilaq ad s-d-naf tagust tamezwarut, le temps T0. Akka. Msefhamen deg gar-asen, ufan-d aṭas. Uɣalen mtafaqen ɣef tagi n Cacnaq. Asmi i iruḥ Cacnaq ar Palestine, yewwi-d agerruj n Sidna Sliman. I wacu? Ala xaṭer tudder-it-id la Bible, yernu ilemmeḥ-d fell-as Lqur'an. C'est-à-dire, il y a une validation par les textes. Ulac lɛebd i izemren ad inker l'événement am wagi. Historiquement, c'est établi. Ihi, mtafaqen, kellfen Neggadi Ɛmar ad ixdem un calendrier, ad t-irḥem Ṛebbi, yemmut Neggadi Ɛmar, Reḥmani Ɛebdelqader yemmut, mmuten akk, Ṭawes Ɛemruc, Sɛud Muḥend Aɛrab. Imar-nni ki en 74, yuɣ-iyi lḥal dinna à Paris, ttdewwireɣ akka, j'étais étudiant, neǧǧɛeɣ akka, ttnadiɣ d acu i d lecɣal-agi akkit. Imar-nni i msefhamen ɣef le retard. Le retard-nni n Grégoire XIII i d-yufan akken 10 yam, en 1582. Acḥal i yelḥeq en 1974-75? Ufan-d 11 jours et quelques, 11 jours et demi, donc presque 12. Msefhamen ad wten tagust le 12. Bac ad neqqim deg le calendrier solaire. Alors, la problématique de 13 neɣ de 12 neɣ de 14, c'est une diversion. Ur yesɛi ara lmeɛna. Ussan-agi nunfan-d kra des spécialistes, entre guillemets, awa, mačči d le 12, d le 14, d le 13. Atan nefka-yawen 14, atan 20, atan 6. Ayaw ad nexdem Yennayer xemsa tikkal deg useggas. Ma sɛedden-aɣ, ad nesfuggel Yennayer. Ayagi mačči d ayen yesɛan lmeɛna. Tamsalt-agi tepliyi dayen. L'origine, c'est Cacnaq, 950 sna qbel Sidna Ɛisa. Yennayer, c'est le 12. Nennuɣ, mmuten yergazen, nɣellen idammen, acḥal n leḥwayeǧ, nesɣers-d Yennayer s udebbuz, s tebɣest, s lkuraj. Nesɣers-it-id le 12, neẓẓa-t le 12, ça suffit tura. Tura nɛeddi, ma tebɣam tamaziɣt, ɛeddit xedmet-d les dictionnaires, xedmet-d les trucs techniques, xedmet-d les romans, ketbet-d ungalen, ketbet-d les pièces de théâtre, qedcet tamaziɣt, meslayet tamaziɣt, sɛelmet, lemdet tamaziɣt i warraw-nwen. Tixret taɣit-agi, le 12, le 13, le 14. Ass-agi d lxedma. Tebɣam ad aɣ-tcuddem, ad aɣ-tewtem tagust ur nettḥerrik ara. Xaṭi. Tamsalt-agi dayen, on en parle, c'est historiquement, c'est validé. Dayen. S tidet, d awal yellan a Mass Ulebsi. Dɣa, tanemmirt aṭas. Ad d-uɣaleɣ kan, txedmeḍ-d, turiḍ-d yiwen n wedlis ɣef Yennayer. Ma tzemreḍ kan ad ɣ-t-id-tessekneḍ akkagi, nekkni i yettilin di tmura lberrani ur t-neɣri ara. Asteqsi-inu kan, ma llan kra n wuguren i d-temlaleḍ mi turiḍ adlis-agi-inek? Yeɛni, ma yella d ayen i isehlen fell-ak neɣ d ayen iweɛren, axaṭer d yiwet n temsalt yeɛnan amezruy, yeɛnan tadamsa, tasosyolojit, aṭas n tɣawsiwin. D acu n wuguren i d-temlaleḍ s yisem-ik d amusnaw iqeddcen deg uḥric-agi? Ugur amenzu akkit d ugur n tmeslayt. Axaṭer le calendrier agraire, awitay n tfellaḥt, i d-idda Yennayer. Yennayer izga-d gar wuḍan iberkanen isemmaḍen iberkanen d wuḍan isemmaḍen imellalen. D Yennayer i iferqen gar-asen. Ittfaka useggas, fakan wussan, wuḍan imeqqranen iberkanen, c'est-à-dire les longues nuits d'hiver, umbeɛd tettuɣal-d tafukt, tafat, à partir n wass amenzu n Yennayer. Akka. Akkagi i yella deg le calendrier. Alors, iḥettem-iyi lḥal nekkini ɣazeɣ-d daxel le calendrier. Donc, ufiɣ le calendrier avec la mouture écrit en latin, calendrier de Cordoue. Ufiɣ-t daɣen s taɛrabt. Donc, ça m'avait pris beaucoup de temps pour faire la translation et pour faire de façon correcte. Donc, j'ai sollicité des gens qui maîtrisent plus ou moins les langues mortes, comme latin, taɛrabt, je m'y connais un petit peu, d acu, j'ai fait ça sous, si tu veux, un peu le contrôle de grammairiens taɛrabt i yessnen mliḥ taɛrabt bac akken ur tteccḍeɣ ara. D'accord. Ça m'a pris beaucoup de temps. Umbeɛd xedmeɣ les enquêtes. Ffɣeɣ sur le terrain. Nudaɣ-d anda i mazal. Anida i mazal le calendrier agraire. Anda i mazal Leqbayel ssexdamen awitay n tfellaḥt. Iwakken ad nɣiz amezruy n Yennayer. Ufiɣ-d deg kra n tudrin Ukfadu, mazal ifellaḥen ttadren-t-id. Deg At Ɛebbas, mazal ur yettwaxdam ara, lmeɛna mazal fell-as ameslay. Mazal ameslay fell-as. Deg At Mlikec, deg At Kana, taddart n Tqerbust, deg At Wasif, deffir Yemma Xliǧa, deffir udrar n Yemma Xliǧa, ar At Bubehdi, akk tudrin-nni. Dewreɣ-d akkit, dagina deg At Imɛuc, andi sɛan aṭas n tazart. Dinna daɣen llan lɛibad i mazal heddren matalan ɣef iqeccacen. D acu iqeccacen? C'est une période qui met en relation l'olivier et le figuier. C'est des nuances très, très fines. Donc, ɣazeɣ-d, ça m'a pris énormément de temps. J'ai reconstitué, peut-être à 60 %, à 70 %. Ɛawdeɣ-t-id, umbeɛd, wagi, asmi i tebteɣ toutes les périodes, le calendrier, fixé-t, umbeɛd kecmeɣ deg Yennayer. Alors, la question simple, toutes les questions du journaliste, d acu d Yennayer, melmi i iḍerru Yennayer, anida i yesfugul Yennayer, surtout amek. Amek iḍerru Yennayer, d acu i yellan zdaxel? Quel est le contenu? Le contenu historique, sociologique, agronomique, météorologique, symbolique, akk ayen yellan deg Yennayer, comme surtout d acu i icudden deg Yennayer ar wayen yellan di talsa. C'est-à-dire, est-ce qu'on a un lien avec l'humanité? Est-ce que les valeurs-agi yellan akka deg Yennayer, tigejda i fi yebded Yennayer, ma sɛant kra ucuddu ar wayen iḍerrun deg tmura nniḍen i ɣ-yeǧǧan ass-a? I tɣermiwin nniḍen akked Est-ce que les valeurs sur lesquelles repose le rite n Yennayer et tous les rituels i yellan zdaxel, c'est très diversifié. Est-ce que les valeurs-agi sont les mêmes que celle dont parle l'Extrême-Orient et l'Occident. Est-ce que la propreté tezdeg? Est-ce que tella ɣur-neɣ deg Yennayer? L'hospitalité, est-ce que tella ɣur-neɣ deg Yennayer? La solidarité, lemɛawna, est-ce que tella? La modestie, qui a disparu tura avec les rapports marchands. Tura yuɣal d zzux. Ad iseddeq yiwen, ad isers iman-is deg Facebook. Zik d lɛib. Zik ar Leqbayel ma tseddqeḍ izimer neɣ tseddqeḍ, ur sellen ara medden. Ilaq ara ad sellen. Mulac ssadaqa-nni ur tesɛi ara lmeɛna. Tura tuɣal d ssadaqa commerciale. Ad iseddeq 4 duru, ad isers iman-is deg Facebook, ad iseddeq-d 4 duru. Ihi, ɣazeɣ, kecmeɣ ɣer daxel-agi, yeɛni bac ur nettḍeyyiɛ ara lweqt i l'émission-agi-inek, bɣiɣ ad nekcem amek i sfugulen imawlan-nneɣ Yennayer, d acu i nezmer ass-agi ad nelqeḍ, d acu i nezmer ad necru, ad nelqeḍ, ad nessekfel, ad nejmeɛ, akken ad t-nefk i warraw-nneɣ. Akken ad zdin lqedd, ad refden lqedd, zeɛni-k-id lejdud-nneɣ d taɣerma. C'était une véritable civilisation avec tous les canons et toutes les règles et toutes les valeurs qui caractérisent une civilisation. Anida i nettaf les définitions-agi, anida i nettaf les preuves-agi, nufa-tent deg Yennayer. Llant tfaskiwin nniḍen, amager tefsut, yella umerḍil, yella Lɛin Ṣla, yiwwas ad nexdem fell-as une émission, Lɛin Ṣla, c'est la journée, d ass n tmes, d yemma-tneɣ Lkahina, asmi i tɣelben fell-as imhersiyen n Waɛraben, les colonisateurs i d-ikecmen deg ccerq, tesreɣ yiwen wass texdem-it d ass n tmes, tesreɣ akk ayen i tesɛa d lɛula, d agerruj bac ur t-ttawin ara. Yeqqim-d ar Imaziɣen d ass n tmes. D acu, fkan-as anamek nniḍen yecbeḥ mliḥ. Amek ara nexdem i wakken aɛdaw ur yezmir ara ad ɣ-isreɣ? Amek ur tceɛɛel ara tmes, matalan, deg tẓegwa n Leqbayel ass-a? Yal aseggas ttruḥun-aɣ 130 000 n uktar. I wacu? Ala xaṭer ur nessin ara tigad-agi. Alukan i neḥfiḍ timsirin-agi n Yennayer, n Lɛin Ṣla, n Iweǧǧiben, n umager tefsut i ɣ-d-ǧǧan imawlan-nneɣ, yella ayaziɣen zdaxel, llant des pratiques, llan lefɛayel i s ara nexdem i wakken ad nezmer i yiman-nneɣ, i wakken aɛdaw ur yezmir ara ad ɣ-iɛfes. Ur s-nettak ara, mačči d nekkni ara s-ifken isɣaren yeqquren bac ad iceɛɛel zzalamiṭ. Ihi, deg Yennayer, aṭas, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad nelqeḍ ass-agi, tura nezmer ad t-id-nini akkit, ma tebɣiḍ ad t-id-nini. Dɣa Mass Ulebsir, i wakken ad d-uɣaleɣ, am akken tenniḍ-d yiwen n wawal yecbeḥ aṭas, d acu nezmer ad d-necrew si Yennayer. Uqbel ad d-uɣaleɣ s asteqsi-agi, ad d-sekneɣ kan i tikkelt nniḍen adlis-agi-inek i wigad ur t-neɣri ara. Ihi ssarameɣ adlis-agi n Mass Racid Ulebsir, ilaq ad t-ɣren yakk deg iɣerbazen n tmura n Tmazɣa, imi d yiwen n udlis s uzal-is i d-ttmeslayen ɣef umezruy n Yennayer, lmeɛna-ines. Ssarameɣ yakk di temkarḍiwin, yakk deg yexxamen n yidles, deg iɣerbazen, ad t-ɣren warrac imecṭaḥ i wakken ad ẓren amezruy-nneɣ. Ur netteffeɣ ara seg unnar-agi umeslay, ad uɣaleɣ, yeɛni, ma akka d-nniḍ awal-agi, ad d-necrew si Yennayer. Ass-agi, a Mass Ulebsir, nettwali deg waṭas n tegnatin, abeɛda deg iseggasen-agi ineggura, yella wayen yelhan, lɣaci ad d-smektayen Yennayer, yuɣal d ass aɣelnaw, d ass unṣib, ayagi, yeɛni, d aquddim ar zdat. D acu kan, tella yiwet n taluft ilaq ad nehder fell-as, taggara-agi, yuɣal Yennayer am wakken d seksu akked ccḍeḥ. Ma as-tiniḍ tura yiwen d acu d Yennayer, akin ad nesseww seksu, ad nexdem tameɣra, ad necḍeḥ. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k, d acu i ilaq ass-agi ad yettwaxdem? Yeɛni, ma ad d-iniɣ ad yettwaxdem, kečč d nekk d wiyaḍ akken ma nella, i wakken ad d-necrew, yeɛni, ul n Yennayer, yeɛni, lmeɛna-ines iṣeḥḥan, d acu i ilaq ad yettwaxdem ar zdat, i wakken ad neffeɣ si taluft-agi n lfolklor, axaṭer lfolklor-agi, ma yehwa-yak, yezmer ad yuɣal d aẓekka i Yennayer. Tella tugdi. Amek i tettwaliḍ keččini taluft-agi? D ṣṣeḥ. Tura, ssebba n la folklorisation d lqella n tmusni. Mačči d yiwen i yebɣan ad ifolkloriser. C'est pas une volonté. Même si on peut soupçonner une volonté politique deg iɛdawen n tmaziɣt. Ma ufan iceqqiq, ad kecmen am waman, ma ufan insig ad ɛeddin. Tura, win ur yessinen ara, i wigad-agi i d-ikkren tura tisuta-agi, d ayagi walan. Walan, ma d wigad yennuɣen af Yennayer, nnuɣen af tmaziɣt, les militants de façon générale, ɛelmen. Ɛelmen acḥal idammen i yeɣlin, acḥal n yergazen i iruḥen ar lḥebs, acḥal i yedisparin, acḥal i yemmuten msakit kan akken rɣan wulawen-nsen, ur ssawḍen ara ayen bɣan. Le combat-agi, il a été couronné de succès, relativement, bien sûr, xaṭer mazal, skud ur nettmeslay ara, ur nettutlay ara tamaziɣt couramment, ur telli wara deg les institutions, ur telli wara, mazal amennuɣ ameqqran ar zdat. D ayagi i ssnen deg Yennayer. Ufan-d imecṭuḥen-agi, kkren-d, ufan-d Yennayer, nnan-asen-d ayaziḍ. Seksu s uyaziḍ. Ass-agi tura lliɣ ṭṭaliɣ, ɛeddaɣ-d akka ṭṭaliɣ tilivizyu deg uxxam, ufiɣ sɛeddayen-d akka i d-nniḍ akka, ccḍiḥ, kra n lehdur ur cudden ara, ur sɛin ara la cohérence. C'est une somme, gar seksu, necḍeḥ, ad nels taqendurt, ad d-nawi abernus, ad nzuɣer izimer, ulac une cohérence, i wacu akkit ur ɛlimen ara. Ur ɛlimen ara. D acu i ɣ-d-iwwin akka tura nekkni nettmeslay, i wakken ad d-nessefhem d acu i xeddmen lejdud-nneɣ nekkni. Ma mazal lḥaǧa i xeddmen lejdud, nezmer ass-a ad s-nefk udem atrar, ad tt-id-nejmeɛ. Ad tt-id-nejmeɛ, ad s-nexdem. Ihi, ad d-fkeɣ s lɛejlan kan akkagi, ad d-fkeɣ setta tɣawsiwin xeddmen-tent lejdud-nneɣ, ruḥemt-aɣ. Tamezwarut, asizdeg n Yennayer. Le nettoyage de Yennayer, asizdeg. Ddurt, une semaine avant Yennayer, ad tekker teɣrast deg tudrin. Ataya ɛemmi Yennayer. Ma ur tzazdgeḍ ara, ur d-ikeččem ara ar taddart-ik. Ɛemmi Yennayer d inebgi iḥemmlen tezdeg. Ihi ad nekker, ad kkren akk i tudrin. Win ara izizdgen tajmaɛt, ad s-fken ad tt-izizdeg, win ara izizdgen asqif n ṭṭmana deg taddart, ad s-fken ad t-issizdeg, win ara izizdgen izenqan, ad izizdeg, wigad ma iwet-d wedfel, wigad ara yerẓen asalu, ad ldin iberdan, ad ruḥen ad ldin iberdan, wigad ara iɛassen ma yella kra n wasif i d-iruḥen ar taddart, ad ruḥen ad qerɛen, zdaxel deg yexxamen, ayen yellan d aqdim akk ad yizdig. Ma sɛant lxalat aẓeṭṭa, ilaq ad ifres, ad s-dduklent, ad t-kksent qbel ad ilḥeq Yennayer. Ad berzent axxam, ad ɛiwdent aslaɣ i tɣerɣert, ad ɛiwdent lkanun, ad ɛiwdent inyan, ad ɛiwdent la vaisselle, taccuyt, ayen i yesseggayen akk ad iɛiwed, aqdim akk ad yuɣal deg ṭṭerf, ad skecmen ajdid. Tagi, c'est économique. C'est pour permettre i wigad ixeddmen la poterie ad ḥerken, ad zzenzen, ad xedmen. Axaṭer ma teqqimeḍ kan s yeqbacen iqdimen, ur tleḥḥu ara tdamsa. Tḥerrek ara tdamsa. Ilaq ad telḥu tdamsa. La tradition-agi, mazal-itt ass-a deg temdint n Bgayet, la ville de Bougie. Teqqim-d la tradition-agi, ass n Yennayer, lxalat dagi la ville de Bougie ttɛawadent la vaisselle, ttaɣent-d la vaisselle tajdidt. C'est une tradition qui vient de Yennayer. Lḥemdullah, ur truḥ ara. D ayen yelhan, d ayen yelhan. D ayen yelhan. Meɛna azizdeg-agi n Yennayer, ula d iberdan sɛan zik-nni iɣulad, abrid ad yesɛu aɣalad sya u sya. Daxel uɣalad-nni llan ṭṭiqan, anisi tteffɣen waman, qqaren-asen isunaf. Ad xedmen asalef bac ad ffɣen waman, ad ruḥen ar weɛrus i d-iqerrɛen i tzemmurt, muc ad truḥ. Aman-nni ttɛassan, donc llan les jeunes, ilmeẓyen ad tebɛen iberdan deg Yennayer, ma yella kra n umkan i yezmer, ma tewwet-d lehwa tameqqrant, ad tessedrem aɣalad-nni, akka ad xedmen le nettoyage. Qqaren-as le nettoyage de Yennayer. Azizdeg n yennayer. Wagi, ad d-ssiwleɣ, tura ad d-greɣ tiɣri ass-agi, iwacu ur t-nxeddem ara yennayer, c'est une journée de nettoyage. Une journée nationale. I twennaḍt, ad nessizdeg tawennaḍt, atan tumes, ad tettfuḥu yak. Ass-agi tudrin n Leqbayel zdaxel zdigit. Meɛna gar taddart d tayeḍ, l'intercommunal-nni, am akken ur yesɛi ara bab-is. Am akken ça appartient n baylek, mazal leɛqel-nni n baylek. Mačči d ayla-nneɣ. Ḍegger lewsex dinna. Ad yeffeɣ kan deg taddart, mačči d ayla-s. Netta xaṭi. Ayen i yettɛeddi akk qqaren-as l'usufruit. Ɣas juridiquement il appartient à l'État, mais d kečč i t-yessexdamen. D kečč azizdeg. Kečč ay iɛeddin ssyinna. Ata azizdeg-agi n yennayer ur t-nessin ara. Ulac, iruḥ. Lejdud-nneɣ, c'est un rite obligatoire. Tella temɛayert, qqaren-as taddart yezgel yennayer. Ma taddart-nwen yezgel-itt yennayer, lmeɛna-s ur zzazdgem ara, ur d-iɛedda wara yennayer, ur txedmem ara tafaska n yennayer, d lɛib ameqqran. Akka win d awal akken qqaren. Umbeɛd ilul-d yinzi-nni, yefka-d tayeḍ, qqar-ak taddart yezgel uɛeṭṭar. C'est le même, mais à l'origine, taddart yezgel yennayer, akkagi i t-id-qqaren. Umbeɛd, wagi d azizdeg n yennayer. Wagi nezmer ad t-id-nejmeɛ. D ayen isehlen, mačči d ayen yuɛren. Akka, d ayen isehlen. Ih, umbeɛd tella timecreḍt n yennayer. C'est pas général. Llant d acu, llant tudrin, yuder-itt-id Mulud Ferɛun deg le livre-nni-ines Jours de Kabylie. Iḥekku-d ɣef tmecreḍt. Yenna-ak timecreḍt tbeddu daymen s targit. Ad d-ikker yiwen ṣṣbeḥ, ad iruḥ ar tejmaɛt, ad s-yini a taddart, atan urgaɣ, ilaq ad nzizzel idammen, ad nexdem asfel. Ulac, netta d acu? Dinna, tella l'économie. Laxaṭer ilaq-as wigad yettṛebbin izamaren, ilaq ad zzenzen. Wigad yettṛebbin igendyaz, ilaq ad xedmen. D taddart kan ara yawin fell-asen. Ihi ad d-teffeɣ akka lfekra-agi, ad xedmen timecreḍt. Ihi dinna deg tmecreḍt-nni, wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, llan lɛibad ad d-iruḥ ar umeqqran n taddart, ar tmeẓẓuɣt, ad s-yini atan ad d-ṣeddqeɣ azger. Meɛna ḥader ad d-iffeɣ wawal. Belli ur d-qqar ara isem-iw, ur d-qqar ara anwa i t-id-iṣeddqen. Ur d-qqar ara isem-iw. Akka. Ad d-iṣeddeq azger, llan wigad nniḍen, asmi ara yemzel uzger-nni neɣ sin neɣ tlata, ad aɣen tixxamin deg uksum s tuffra. Ad ruḥen ar ugraw, ad s-yini ad xellṣeɣ 10 texxamin deg uksum, ṣeddqet-tent. Ẓer yeɛni anda i tewweḍ le raffinement, anda i tewweḍ tɣerma-nneɣ nekni, win ara d-iṣeddqen ur teẓreḍ ara aniwa, win ara yesfaydin ur yeẓri ara anwa i s-d-iṣeddqen. Donc, nnif-is, la dignité-ines, elle est préservée. Préserver la dignité, préserver l'anonymat. Azekka-nni ad mlilen, ad qqimen, ad leɛben diminu, ur yeẓri wara belli d win i s-d-iṣeddqen, win ur yeẓri wara belli d netta i yewwin taxxamt-nni i ixelleṣ akken. Ẓer i teqbaylit anda i tessaweḍ. Taqbaylit, akka. Ass-agi tura ad d-iṣeddeq yiwen takamyunt neɣ l'ambulance neɣ kra, ad iqqim deg Facebook 3 chur. Atan ixdem-d aya, atan yefka-d akka, atan iɛell-d akka, ad s-ɛellen akk tabendirt. Ɣur-neɣ zik d lɛib. D lɛib. Ulac la publicité-agi am zik. Ma ara d-tṣeddqeḍ ur theddreḍ ara. Txedmeḍ seg wul, ur hedder ara fell-as, txedmeḍ seg wul, dayen. Ur heddren ara medden fell-as. Gar-ak d tlekkant-ik, toi et ta conscience. Gar-ak d tlekkant-ik, ayen i d-tefkiḍ akkenni. Neɣ gar-ak ma tumneḍ s Rebbi, tumneḍ s, gar-ak d la croyance. Akka, akken qqar. C'est pas bac ad hedren medden, ad wten tabendirt, ad s-qqaren leflani iṣeddeq. Xaṭi. Atta tagi, truḥ-aɣ. Truḥ-aɣ tagi. Il y a eu une perversion des valeurs. Tagi, c'est une valeur fondamentale. Ar Imaziɣen, lḥerma d nnif. Nnif yeḥwaǧ lḥerma. D acu-tt tagi? C'est-à-dire, ma txedmeḍ nnif, ad d-tṣeddqeḍ. Ilaq ad tetbeɛeḍ daɣen s tsusmi, tu vas respecter lḥerma n wigad-nni ara yawin akken. Nnif d lḥerma, akka, la dignité et l'honneur, akken i ttdukulen. Ma terziḍ kan yiwen, ad iɣli wayeḍ. Eh ben, wagi deg yennayer i iḍerru. Deg yennayer i iḍerru. Tagi d tis snat. Tis tlata, on a essayé, ilindi, s lilindi dagi deg temdint n Bgayet, l'APC n Bgayet, taɣiwant n Bgayet tɛawen-d, nerra-d tisewwiqt n Yennayer. Zik u zik u zik akk tella teswiqt n Yennayer. D acu i tesɛa d lxeṣla teswiqt n Yennayer-agi? Mačči d ssuq n ttjara. D amkan, c'est un espace de rencontre, anida ttemlilin les producteurs et les consommateurs directs, les artistes et la population. Zik akkit, tiswiqt n Yennayer, bac akken imdanen ad ɛelmen aniwi d-ittawin tazart. Ulac les intermédiaires, ulac les... Mačči, c'est pas du commerce, mačči ad tezzenzeḍ i ucommerçant ad iruḥ ad ixdem un étalage. Xaṭi, c'est démonstratif, tiswiqt, anida ad mlilen, ad tissineḍ tudrin i d-izzin akkit, anwi d-ittawin tazart lɛali, anwi yesɛan zzit yelhan, anwi ixeddmen aḍemmin uxerrub, anta tameṭṭut i ifettlen seksu lɛali, ad d-asen akkit ad mlilen, ad d-asen wigad ara yeẓren, surtout, surtout arrac imecṭaḥ. C'est le moment des enfants. Bac ad nexdem la démonstration i warrac, ad ẓren l'environnement économique deg teswiqt-nni. Ad t-walin. Et on profite ad issinen d acu d ṣṣanaɛ. Ṣṣanaɛ, c'est le coiffeur. Ad xedmen tagnant. Tagnant. Tessneḍ d acu i d tagnant? Tagnant-agi, c'est la coiffure-agi xeddmen akka warrac tura, xeddmen yiwen n lɛecc n ccɛer akka, seṭṭlen akk sawsi. Tuɣal d la mode, sagi. D agla-nneɣ, c'est une coiffure amazigh ancestrale, qqaren-as tagnant. Ad txedmeḍ tagnant, ad tekkseḍ akk ccɛer sya u sya, ad teǧǧeḍ deg tlemmast-agi. Ass-agi d la mode i tuɣal. Eh, tuɣal, c'est une mode, elle est revenue, mais ur ɛlimen ara si Ur ẓrin ara si d-tusa. N ifellaḥen imaziɣen, n zik tagina, la coiffure-agina. Xeddmen-tt i warrac imecṭuḥen, en même temps sfilliten, azen daɣen aqerruy, deg uzgar, neɣ win yebɣan ad ihder amek ara ad iprépari mmi-s ad yuɣal d aqerruy n taddart, kada, kada. C'est d asfillet. Eh ben, tiswiqt-agi, elle a disparu. On a essayé de la remettre, dagi deg Bgayet ilindi, slilindi, ça a marché. Ça a fait un engouement lɛali, usan-d medden, walan les artistes, walan wigad les petits producteurs du terroir, ndécouvri-d yiwen, matalan, yessen ad ixdem ṣṣabun s yiɣes uzemmur, yiwen, des choses qu'on connaissait pas, ben, on a tout réuni, ça a fait vraiment quelque chose de formidable, deg Yennayer, et ça a duré une semaine. C'est-à-dire, on l'a vraiment prolongé. Eh ben, tagi daɣen truḥ-aɣ. Iruḥ-aɣ uzizdeg-agi, truḥ-aɣ tmecreḍt, iruḥ-aɣ teswiqt-agi. Mazal tayeḍ, asmi ara nexdem imensi n Yennayer. Anta tameṭṭut i d-isseggayen? Yal tawacult, asmi ad d-yaweḍ Yennayer, ad yeḍru la passation, le transfert de compétences. D tilemẓit i d-iwwḍen ad tejwej, ara d-isseggun imensi n Yennayer. Ad tt-id-ɛas yemma-s, ad tt-id-ɛasent, meɛna ad tt-kellfent. Elle la met devant ses responsabilités. Ad tt-id-heggin akken. Nettat ara d-iheggin, nettat ara d-isseggun seksu n Yennayer. Mti i ifuk, mbeɛd tilawin deg waygar-asent heddrent. Leflanta tesɛa yelli-s, wellah ar tessegg-d seksu n Yennayer. Meɛna c'est un test, dayen tezmer ad tessker axxam. Belli meqqret tezmer i uxxam, akka. Tezmer meqqret tezmer i uxxam. Ẓer, yeɛni, les finesses de si, mi nhedder seg nniḍ f la sociologie, voilà des traits de sociologie n Imaziɣen, des choses imperceptibles. Leḥwayeǧ ur sent-tettfaqeḍ ara. Il faut vraiment plonger. Ad txedmeḍ une immersion daxel la société n Leqbayel, ad twaliḍ tigad-agi akkit, les détails-agi akkit. Oui, yerna d acu ara naf dagi, ayen akka akk i d-tenniḍ akka, d ayen ara naf di talsa, di tɣermiwin n leǧnas, nesɛa-t ula d nekkni, akka. D ayen ara naf di tmura n leǧnas, tezdeg, ad t-naf di l'Europe, di Marikan, di tmura-agi meqqren, agi d ayen yellan, nesɛa-t ɣur-neɣ, nesɛa-t. Mi ara nɣer, mi ara nṭil, ad nɣer la littérature des colonisateurs. Les derniers, les colonisateurs français, dagi en Algérie. La littérature-nsen, d acu-t? C'était une littérature de mission. Ayen i nesɛa akkit, ayen i nesɛa akk ddmen-t-id. Iwacu i t-id-ddmen? Ɛni ḥemmlen-aɣ? Ddmen-t-id bac ad t-awin. Ad t-awin. Mi ara afen le raffinement, akka am wagi. Fehmeḍ? Il est pas, la Revue africaine, مثلا. Il y avait des dizaines de petits correspondants, d'écrivains, de spécialistes qui rapportaient les détails-agi. On lit, par exemple, deg yiwen numéro la Revue africaine, lḥaǧa i walaɣ nekkini deg taddart Umalu, dagi deg At Ɛiden, en face deg Uqbu, Amalu, taddart n Ɛlawa Zerruqi, ad t-irḥem Rebbi, iwsawen yella yiwet taddart qqaren-as Iɣil Tala, mazal ar ass-a sɛan nnefqa n nnafsa. D acu-tt nnefqa n nnafsa-agi? Mi ara taru tmeṭṭut, ad ruḥen ad s-d-aɣen akanaf, ad s-d-aɣen aksum pour la grillade. Meɛna, tamɣart-nni deg uxxam, qbel ad iruḥ wergaz ad iqḍu, ad truḥ ad tdewwer taddart, ma ulac kra n tmeṭṭut yettiniten ara yesseqḍen, ma ulac kra n umɣar ad as-teqqar ad ihlek, ad s-d-awin lḥeqq-is, ad d-yaɣ aksum i tmeṭṭut-is, ad d-irnu cwiṭaḥ i tǧaret-nni, ma ulac ad tesqeḍ. Ad tesqeḍ, voilà. Ad s-ceggɛen lḥeqq-is. Ẓer anda yewweḍ le raffinement, la civilisation imaziɣen. Tella ar ass-a. Alors, mi ara tt-id-ḥkuḍ akka tagi, ak-in amek yiwen nessaweḍ ar weswir-agi? Ih, nessaweḍ ar weswir-agi. Tagi d ṣṣeḥ, c'est la cohabitation. Ur tezmireḍ ara keččini ad tqelluḍ aksum deg uxxam-ik, ad d-teffeɣ rriḥa ar lǧar-nni netta ur yesɛi wara. Ur yesɛi ara. Mačči d taqbaylit akken i s-yenna, s tidet. D taqbaylit anda i tewwet iẓuran. Alors, ma ad neḥku akkagi, nettarra-d lhiba, nettarra-d tabɣest i tmaziɣt-nneɣ. Atta ay atmaten, d tagi d tamaziɣt. Mačči d tira kan neɣ d tameslayt. D ṣṣeḥ tameslayt, tira, d ayen ilaqen, d ayen, meɛna daɣen tudert n tmaziɣt. D ayen nettidir, d ayen nxeddem, d ayen nxeddem di yal ass. Tigad-agi i xeddmen lejdud-nneɣ, ttemḥadaren deg way gar-asen, ttemyerfaden, ass-a fell-ak, azekka fell-i. Yal yiwen, balak ur teẓriḍ kečč ay yeɣlin ass-agi tesɛiḍ, azekka ad tuliḍ ad teɣliḍ, nekkini sɛiɣ. Ihi, leḥwayeǧ am tigad-agi i yellan, nxeddem-itent deg yennayer. Nxeddem d azizdeg, tisewwiqt n yennayer, imensi n yennayer i d-ssewwayent telmeẓyin, umbeɛd, ass-agi, tura ma s-nini le 12, iḍelli, le 11, nexdem imensi n yennayer. Deffir imensi n yennayer, d acu i nxeddem? Deffir imensi n yennayer, nemmal-d, mmalen-aɣ-d i warrac, aɣ-d-jemɛen akkit d arrac, aɣ-d-mlen tamacahut n yennayer. Tamacahut-agi n yennayer, c'est un mythe fondateur. D aẓar. Dɣa Mass Ulebsi, ay tsemḥeḍ kan ɣef tmacahut-agi n yennayer, axaṭer akka i k-id-steqsiɣ, tella tmacahut-nni, temɣart-nni i s-yennan i ɛemmi yennayer, tenna-yas: "Ffeɣ a ɛemmi yennayer, ad teffɣeḍ ad ffɣen igenduzen-iw." Qqaren-ak d akken tamɣart-nni yuɣal am akken iquss-itt-id yennayer, teqqim teqqur dinna deg udrar, nettat akked igenduzen-is. Akka. Anita-tt temɣart-agi? D wagi la question. Anita tamɣart-agi? Est-ce que d tamɣart kan akka tɛedda-d? Iwacu c'est un mythe? Ala xaṭer tamɣart-agi qqaren-as yemma-s n ddunit. La première mère du monde. Elle a insulté la nature et la nature l'a punie. Yemma-s n ddunit i d-frurin Imaziɣen. Imaziɣen, qbel ad d-kecment ddyanat, avant les religions monothéistes, judaïsme, christianisme, islam, ils avaient des croyances. Sɛan une cosmogonie. Umnen belli tessefrurex-iten-id tmeṭṭut, isem-is yemma-s n ddunit. Yemma-s n ddunit. D acu, yemma-s n ddunit-agi teffeɣ-d deg twennaḍt, c'est la nature qui l'a, teffeɣ-d deg waman. Nettat d baba-s n ddunit, le premier couple d'humains. Ffɣen deg waman, deg umkan d aberkan. Umbeɛd, c'est la nature, d tawennaḍt i sen-imlan, d tabeɛɛuct i sen-imlan amek ara xedmen l'agriculture. Donc, il y a beaucoup de mythes qui ont été d'ailleurs, iskefl-iten-id yiwen l'allemand, qqaren-as Léo Frobenius. Yura timucuha. Ines, mechur. Ihi, yemma-s n ddunit-agi, asmi s-tessexṣer i twennaḍt, am akka tura ass-agi, deg yal lislam, ma tregmeḍ Rebbi. Ad k-id-iqas. Ad k-id-iqas Rebbi. Ad k-id-iqas iɛessasen, aɛessas n uxxam, aɛessas. Tessexṣer-as i yennayer, yennayer iruḥ ar furar, yenna-yas: "Rḍel-iyi deg wass d areṭṭal, ad xtiɣ tamɣart-agi." C'est comme ça que la première mère du monde a disparu, et ça a fait un mythe. Umbeɛd, Imaziɣen sous la pression des religions monothéistes. Les mythes fondateurs-nsen, amek i sen-xedmen? Gren-ten deg tmucuha. Un mythe fondateur, tzemreḍ ad t-id-teḥkuḍ, ad t-tketbeḍ kan akka, ad t-id-teḥkuḍ. Mais ma yekcem deg tmacahut, lmeɛna-s, tu l'as fait rentrer dans l'éternité. Ass-a tura aql-aɣ 2021, aql-aɣ nḥekku-tt-id. Mazal-it, mazal-it. Mazal-it, i wacu? Ala xaṭer tduri daxel tmacahut. Elle a été camouflée. Akka twaliḍ amek tasekla tejmeɛ-d idles-nneɣ, timucuha, isefra, inzan. Akka, tasekla tesɛa azal meqqren. Amek, imi d-testeqsaḍ seg ɣef Yennayer, attah tsekla timawit, une littérature orale, qui a conservé iẓuran n Imaziɣen, les mythes fondateurs n Imaziɣen. Yella le mythe n tbeɛɛuct, yella ula deg umagar tefsut, imensi ibeɛɛac, yella, donc la fourmi, la fourmi tesɛa un mythe fondateur. D'ailleurs, llan leɛrac deg tmurt n Leqbayel, ttsemmin s ubeɛɛuc. Imceddalen. Amceddal d abeɛɛuc n azeggaɣ. Akka, amceddal. Imlikcen. Amlikec d abeɛɛuc n aberkan. Amlikec. Aṭas, aṭas n leɛrac i yesɛan ismawen qui sont liés à la fourmi. Pourquoi? Ala xaṭer la fourmi, elle fait partie de la mythologie des Amazighs. Et alors, deg Yennayer, nettmektay-d akkit tigad-agi. Deffir Yennayer, ad ɣ-d-ɛiwden tamacahut-agi, ssefhamen-aɣ-d. Kkaten-d akka, ttlewiḥen-d akka belli tameṭṭut-nni i yenɣa akken Yennayer, mačči d tameksawt kan akka ordinaire. Tfehmeḍ? Yella wacu texdem. Yella, tesɛa, tesɛa anamek-ines azamul. Ihi, a Mass Ulebsi, nessaram aseggas-agi Yennayer ur aɣ-ixeddem ara am akken ixdem i temɣart, ha? Nessaram akken nit, am akka d-tenniḍ, axaṭer nit asizdeg, yeɛni ayen akka akk ixedmen lejdud, yeɛni d tigejda n Yennayer, nessaram ihi d ayen ara d-yuɣalen, axaṭer ass-agi, am akka d-tenniḍ, imdanen ilaq ad ẓren d acu yellan deffir Yennayer, axaṭer am akka d-tenniḍ, tifaskiwin, timeɣriwin, mačči kan ad teččeḍ, ad tceḍḥeḍ, lameɛna d acu yellan deg-s, acimi d-yeqqim, imi d acu d tigejda, d acu d tigejda i yeṭṭfen, i yeṭṭfen taɣerma? Quelles sont les valeurs, les règles? D acu d ilugan i s tetteddu tmetti deg lweqt-nni, i wakken ur tnegger ara, i wakken ur tettmettat ara, i wakken yiwen ur iɛeffes ara wayeḍ? Il faut pas oublier belli que ça remonte à une époque primitive, anida les hommes et les animaux, ils étaient pas très, très, très distincts, hein, c'était pas très loin. Donc, malgré ça, la société, timetti, tefka i yiman-is tamuɣli, amek ara tidir, rnu amek ara tleqqem ayen yelhan i warraw-is. Ad rnuɣ tura lḥaǧa i ɣ-iruḥen, tesɛa lmizan d ameqqran deg Yennayer, mti iɛedda imensi n Yennayer. Ḥkan-aɣ-d i nekni d arrac imecṭaḥ, ḥkan-aɣ-d tamacahut. I yimeqqranen, d acu i xeddmen? Imeqqranen ad nnejmaɛen, ad xedmen le bilan de l'année. Aseggas yezrin ifuk, ad qqimen akkit, amɣar, arraw-is, yessi-s, tameṭṭut, tamɣart, ad qqimen, d acu i xedmen aseggas-agi iɛeddan. Nuɣ yiwet tmazirt, nuɣ-d tayuga n yezgaren, nerḍel idrimen i flan, neḥṣel yewwi-yaɣ-d leflani, iɛawen-aɣ-d, newwi-d-as, ayen i xedmen akkit, ad xedmen le bilan, ayen yelhan d wayen n diri. Mmi-tneɣ iruḥ ɣer lɣerba, ilaq ad d-iwelli, ad iruḥ wayeḍ deg umkan-is. Akka i xeddmen Leqbayel zik, ttruḥun s ddala ɣer lɣerba, umbeɛd ad xedmen les résolutions i useggas i d-iteddun. D acu ara nexdem aseggas-agi i ɣ-d-ildi akka Yennayer? Yennayer qqaren-as taggurt useggas, la porte de l'année, taggurt useggas, ixef useggas. Nti i nekkes aseggas-agi aqdim, aql-aɣ nekcem ɣer useggas ajdid, d acu ara nexdem? Ad xedmen les résolutions. Ad nebnu axxam, aqcic-agi ad s-nejwej, taqcict-ina tewweḍ d tilemẓit ad tt-id-xeṭben ad tt-nefk, ilaq ad s-nheggi, ad xedmen akkit, planifier sur l'année. Tous les travaux ara xedmen i useggas ad ten-heggin deg Yennayer. Ça prend des heures et des heures de discussion daxel la famille. Umbeɛd tettili sserriya. Ḥader ad iffeɣ wawal. Ayen i heddren akken din, yettɣama dinna, qqaren-as ameslay n Yennayer, yenṭel-it Yennayer. C'est-à-dire, ayen i d-nnan dinna, di lbaḍna. Motus et bouche cousue. Yerna d lxedma. Syin akkin ad xedmen ayen akken d-nnan, mačči d awal kan, lameɛna ilaq ad xedmen, ilaq Ilaq ara ad ɛelmen wigaden d acu ad xedmeḍ. Alamma txedmeḍ. Alamma txedmeḍ. Am ssadaqa-nni d-nehder akken, alamma txedmeḍ, balak ma yeffeɣ wawal cehrayen, tlata après, c'est pas mal. Mais deg lweqt-nni ilaq ara ad yeffeɣ wawal. Wagi d Yennayer. Llant leḥwayeǧ nniḍen ad k-d-rnuɣ taneggarut, snat leḥwayeǧ. Tella yiwet tɣawsa nxeddem-itt tura, neɣ akken truḥ tura, teqqim deg yiwen umkan kan, neqqar-as tameɣra n lbarud. Tameɣra n lbarud, xeddmen-tt dagina, deg la commune n Buxlifa, nnig Tici, nnig dagi deg ssaḥel n Bgayet, deg kra n tudrin, xeddmen, mazal ǧǧan-tt-id lejdud, d acu-tt tmeɣra n lbarud? Leqbayel zik-nni, yal taddart, ulac l'État central, ulac la gendarmerie, neɣ da, donc yal taddart tettdafaɛ ɣef yiman-is. Akka. Ihi, ilmeẓyen, arrac imecṭuḥen ssnen tamacahut, imɣaren ceɣlen d l'économie, ilmeẓyen n 16, 17 n sna, ad sen-sḥefḍen lfuci. Akka. Ad ten-awin, ad ṭṭfen tamegḥelt, ad tt-ldin, ad tt-ɛemmren, ad issinen amek ad tt-sxedmen, ad xedmen umbeɛd le tir à la cible, lɣerḍ, tiyita n leɣruḍ. Wigad yelḥqen leɣruḍ-nni, d nutni ara yuɣalen d ccifan n ṣṣyada. Sur toute la saison de la chasse. D nutni ara yekmen. D irgazen dayen, zemren ad ṣeggden d irgazen. Wwḍen d irgazen. Ils ont fait le test. Akken i texdem akken teqcict-nni l'examen-nni n Nwal, wigad-agi xedmen le test du fusil. Aṭas n tɣawsiwin akka am tigad-agi, mi ara tent-id-nettader. Yenna-k yiwen, waqila kečč tebɣiḍ ad ɣ-terreḍ ar warkasen. Nniɣ-as a Mass Ɛdik, a lukan ma tessneḍ ad txedmeḍ arkasen. Arkasen d icifaḍ. C'est une démonstration belli lejdud-nneɣ xedmen-d s wayen i sɛan, xedmen isebbaḍen-nsen. Ur la ttɛajaben ara, ad ten-id-aɣen si Ccinwa am nekni. Ur t-id-ttaɣen la deg Ccinwa, la deg luzin, la xedmen-t-id s uglim n uzger. Asmi ara xedmen timecreḍt, aglim-nni n uzger, ad t-jemɛen, ad t-préparin akkit, ad xedmen s isebbaḍen-nsen. Icifaḍ neɣ arkasen. Zemren i yiman-nsen. Ur bɣiɣ ara ad k-rreɣ ɣer warkasen. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli imawlan-nneɣ tqeddmen xir-nneɣ. Nutni xeddmen d isebbaḍen-nsen, kunwi ur nessin ara ad nexdem. Ur nessin ara, nettaɣ-d ar wiyaḍ. Ihi imawlan-nneɣ, ils étaient plus avancés technologiquement que nous. Ils avaient de petits moyens, meɛna sɛan llebsa-nsen, xedmen-tt s taḍuṭ-nsen, isebbaḍen-nsen xedmen-ten s lekwir-nsen, s uglim i d-kksen deg lmal-nsen, ssqef s yijga-nsen d usɣar-nsen d wakal-nsen i xedmen lqermud. Ils sont derrière l'initiative historique. C'est eux les acteurs de l'initiative historique. C'était pas des consommateurs, c'était des producteurs acteurs de la vie. Tadreḍ seg la folklorisation. D acu-tt la folklorisation? Mi ara tiliḍ d kečč i d ṣṣaneɛ, ad tuɣaleḍ d akunsumateur. Telliḍ d producteur, ad k-yawi lḥal ad tuɣaleḍ tettnezziheḍ, ad k-d-awin, ad teččeḍ, ur teẓriḍ ara ansi d-ikka. Alors que iɛeddan d kečč i t-id-ixeddmen. Kečč i t-id-ixeddmen. Tu as perdu ta qualité d'acteur social, acteur politique, acteur qui a l'initiative. Kečč i d, tagi mu qqaren tirrugza, kečč i d argaz, neɣ timuṭṭa, kečč i d, nettat i d tameṭṭut daxel-nni. Nettat, c'est elle qui fait. Ur d-ttas ara ad teqqim f ukersi bac ad tečč, ad s-d-awin ad tečč. Ihi nessaram, a Mass Ulebsir, nessaram ayen akka yakk i d-tenniḍ d ayen ara d-yuɣalen, am akken nessaram wid ara d-iwalin tadwilt-agi n wass-agi, imi ak-nini tanemmirt aṭas, aṭas n tektiwin, aṭas n tɣawsiwin, am akka d-tenniḍ, arrac-nneɣ ur t-ɣrin ara di lakul, ula d nekkni ur t-neɣri ara di lakul, d ayen nelmed kan akka gar lejdud i twacult. Ihi ssarameɣ imdanen ad ɣren adlis-agi-inek i d-turiḍ ɣef Yennayer, am akken i d-sfaydin, imi Yennayer, am akka d-tenniḍ, mačči d awal wawal kan, ilaq d lxedma. Ad neɛreḍ xersum ad d-nawi 50% n wayen akken xedmen lejdud, ur d-neqqar 100%, ma newwi-d 50%, ad yili usirem ar zdat, i wakken ilmeẓyen-agi ad d-lhun s wayen yesɛan azal di teqbaylit, i wakken ad telḥu ar zdat. Tanemmirt-inek a Mass Ulebsi, ad k-iniɣ, ur ẓriɣ awal-inek taggara, ma yella wacu tebɣiḍ ad d-tiniḍ ilmend useggas amaynut, ilmend useggas. Ad d-iniɣ kan aseggas ameggaz, d win ara ken-id-ittafen deg lehna, ad d-izi qabel, ad d-izi wabel, ad d-yuɣal, mazal ad d-yuɣal, yal tikkelt ilaq-as ad yili xir n win iɛeddan. Yennayer useggas-agi, ma nexdem kra n tɣawsiwin, akken i d-neqqar akka, win nerra-d akka cwiṭ, yennayer i d-iteddun ad nernu, alamma nuɣal ar lɛeqliya, ad nuɣal ar tikti, ar tmuɣli i d-ǧǧan imawlan-nneɣ, i ten-iǧǧan ɛacen akken yebɣu yili umhersi, quel que soit le colonisateur, ils ont résisté, ils ont sauvegardé leur culture, ils ont sauvegardé leur identité. Alors, yennayer-agi, acḥal i d-iseqsayen qqaren-d d acu d yennayer? Yennayer, ay atmaten, d tafaska i yesduklen Imaziɣen deg umaḍal. Ma telliḍ deg Montréal, neɣ deg Lpari, neɣ deg Tombouctou, neɣ deg New Delhi, tesfuguleḍ tamaziɣt-inek, tḥusseḍ belli yella kra i k-icudden ar tnaṣlit, aql-ik txeddmeḍ i tmaziɣt, c'est pas un territoire géographique, c'est un territoire culturel. Par contre, ma telliḍ daxel n temdint n Bgayet neɣ n Tizi Uzzu neɣ deg Uqbu, daxel twacult-ik, ur tessexdmeḍ ara taqbaylit, ur tesseqdaceḍ ara taqbaylit, ur tettakeḍ ara taqbaylit i warraw-ik, ur tessineḍ ara učči n Leqbayel, tessexdameḍ tutlayin tiberraniyin, tettrebbiḍ arraw-ik s tiktiwin tiberraniyin, dinna mačči deg Tmazɣa i telliḍ, ulamma tzedɣeḍ zdaxel-nni, teffɣeḍ i Tmazɣa. Ihi, ad neǧɛel iman-nneɣ deg wigad yellan deg tlemmast n Tmazɣa, anda i nebɣu nili, anda i nebɣu nili, ad nexdem amek ara nḥulfu, ul-nneɣ ad iḥuss belli nesɛa tagmat, nesɛa taɣerma, nesɛa laṣel, yernu surtout, surtout, nesɛa azekka, nesɛa un avenir. La civilisation amaziɣ-agi tesɛa un avenir, ḥda weḥda kan, aql-aɣ nbennu nekni, ad d-kkrent tsutwin nniḍen, ad kemmlent, ad kemmlent, alma tuɣal-d Tmazɣa, ayen imu nezmer, dagi deg Tefriqt Ugafa, ad tuɣal d taɣerma gar tɣermiwin i yellan deg umaḍal, i yellan deg talsa, akken ma tella. Tanemmirt aṭas a Mass Racid Ulebsi ɣef imeslayen-agi i d-yusan seg wul, i yettruḥun s ul. Ad wen-ini, ad k-iniɣ tanemmirt-inek aṭas ɣef imeslayen-agi-inek. Aseggas ameggaz, wid i d-yettwalin akka tadwilt-agi n Awal TV .24, ad wen-iniɣ tanemmirt aṭas, aseggas ameggaz, nessaram aseggas ara d-yawin talwit d lehna, i wakken yennayer-agi ur yettɣimi ara kan d awal, ad yeǧǧuǧǧeg, ilaq ad neẓẓu, yeɛni, tiktiwin n yennayer deg wallaɣen n yemdanen akken ad ǧǧuǧgent ar zdat. Tanemmirt a Mass Ulebsi, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt. Tanemmirt, aseggas ameggaz, tanemmirt. Aseggas ameggaz. Ass-a d ixef useggas, ɛeslama s Nnayer. Taqbaylit ad temlil d tarwa-s, ad d-miwel seksu s ubiṣar. Ass-a d ixef useggas, ɛeslama s Nnayer. Ssarmeɣ ad ilhu useggas, tamaziɣt s tidet ad tenɣer. A wi yufan Nnayer kul ass, akken ad d-nemmekti aẓar. A wi yufan Nnayer iḍ d wass, akken idles ad s-d-yuɣal leqrar. A wi yufan Nnayer d asalas, akken ad d-ikkes Tamazɣa si ṣṣerṣar. Ttxil-k a ɛemmi Yennayer, ur xeddem dinna d temɣart. Nekni i nebɣa d liser, kkes-d tagmat si tzeggart. Ma ulac, yewwi-yaɣ uxeṣṣar, ad ɣ-d-ṣiḥ yir tasɣart. Ad k-nezlu ayaziḍ d asfel, ɣef tegmat yeččan ifelfel. I tseksut ad nezza s qfel, ad iqqim seksu am udfel. Tadukli s axxam ad d-neffel, ad d-ssaki wi llan d lɣafel.